Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Хәлыбзиақәа. Иҵит 27 шықәса Аԥсны атәылахьчара аминистрра аԥҵоижьҭеи. Ари арыцхә аҳаҭыр азы атәылахьчара аминистрраҿы имҩаԥган агәырӷьаратә еилатәара. Уи иалахәын Аԥсны Ахада, ҳарбџьарамчқәа ркомандаҟаҵаҩ Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аруаа, аветеранцәа. Агәырӷьаратә еилатәара аҟынтә Даур Инаԥшьба ианҵамҭа. Гагра араион ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟынтә ахы ианақәиҭыртә, 1992 шықәса октиабр азы иаԥҵан атәылахьчара аминистрра. Иара анысит иуадаҩыз ашьақәгыларатә мҩа. Ахәаша ашьыжь Аԥсны атәылахьчара аминистрра анапхгареи аруааи, аветеранцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит аҳәынҭқарра раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба Ешыратәи имемориалтә комплекс аҟны. Аруаа убасгьы ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсадгьыл ахьчара аан иҭахаз Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Анаҩс аныҳәа азгәаҭара иацҵан атәылахьчара аминистрраҿы. 27 шықәса рыҩныҵҟа атәылахьчара министрцәас иҟан Владимир Аршба, Владимир Мқанба, Аԥсны уажәтәи ахада Рауль Ҳаџьымба, анаҩс Виачеслав Ешба, Сулҭан Сасналиев. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аминистрра анапхгара азиуеит ар аинрал Мираб Кьышьмариа. Иара аруаа дрыдныҳәало дазааҭгылеит аминистрра аҭоурых, далацәажәеит аветеранцәа рџьабаа. Этот праздник объединяет все поколения граждан нашей страны. В этот день мы отдаём дань уважения мужественным людям, посвятившим всю свою жизнь служению Абхазии. Светлую благодарную память храним о выдающихся сынах Абхазии, Владиславе Ардзинбе, под руководством которого вооружённые силы Абхазии нанесли сокрушительное поражение грузинским оккупационным войскам. Сергей Багапш, при котором Абхазия обрела международное признание. В памяти навсегда останутся подвиги талантливых абхазских военачальников Султана Сосналиева, Сергея Дбар, Владимира Аршба, Мушьи Хварцкиа, Фридона Авизба, Геннадия и Олега Чамба, Владимира Анцупова, Геннадия Карданова, Даура и Аслана Зантария и многих других. Аминистр убасгьы иҳәеит, Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, Урыстәыла атәылахьчара аминистрра ҳаруаа ацхыраара шырзыҟанаҵо џьаԥҳанылеи техникалеи реиқәыршәара аус аҟны. Имаҷҩым Урыстәылатәи арратә ҵараиурҭақәа рҟны аҵара зҵо Аԥснытәи акурсантцәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аруаа дрыдныҳәало иазгәеиҭеит, атәыла ахьчара арӷәӷәараҿы аруаа ирылшахьоу шмаҷым. Хымԥада, иҟаҵоу маҷӡам. Ианакәызаалакгьы иаҳҳәоит, еиҳаны иҟаҳҵартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамазароуп ҳәа. Иахьа Урыстәыла ҳара ҳаизыҟазаашьа иабзоураны, архәҭақәа рымч, рылша даҽакала иҟалартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵара ҳаҿуп. Изышьақәгылаӡом аҳәынҭқарра иҟамкәан архәҭақәа. Ҳакәша-мыкәша имҩаԥысуа ахҭысқәа даараӡа ицәгьоуп, ҳарҭ иаҳԥырхагахар алшоит, ҳаҽҳарӷәӷәалароуп. Ианакәызаалакгьы есымшагьы исҳәоит, ҳара иаҳхаҳгахьоу даараӡа ирацәаӡоуп. Ҳара ҳхьыԥшымра иҳаузи, ҳҳәынҭқарра иҳаргылои ацәхьаҵра азин ҳамаӡам. Убри азыҳәан иҟаҳҵаша даараӡа ирацәаӡоуп, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи аныҳәа, иаҭаху азҵаарақәа рыӡбараҿы сшәывагылоуп, ҳшәыцныҟәоит. Жәлар Реизара адепутатцәа рыхьӡала Валери Кәарҷиа иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит апарламент аппарат аиҳабы Вадим Бжьаниа. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахьӡала ишәыдаҳныҳәалоит Аԥсны аҳәынҭқарра арбџьармчқәа рымши Аԥсны аҳәынҭқарра атәылахьчара аминистрра аԥҵара 27 шықәса ахыҵра амши. Аԥсны жәлар Аԥсны арбџьармчқәа рыла ргәы дууп. Арбџьармчқәа еиҿкаауижьҭеи 27 шықәса аҵра инамаданы, аминистр идҵала зҽалзкааз афицарцәа гәыԥҩык чынла ишьҭыхын, иара убасгьы амедалқәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи ранашьан. Даур Инаԥшьба, Девид Анқәаб, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Жьҭаарамза 11 рзы усутә визитла Аԥсныҟа иааит Урыстәыла Афедералтә Еизара ашәарҭадареи ахыхьчареи рзы афедералтә еилакы аделегациа. Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит аделегациа алахәылацәа. Мир остаётся достаточно сложным. Те трудные процессы, которые имеют место и вокруг России, несомненно, сказываются и на нас, и даже ещё больше, потому что мы небольшое государство. Все те усилия, которые прилагаем по выстраиванию отношений с Россией, мы уверены, дадут тот положительный результат, который нацелен на повышение обороноспособности, создание условий для того, чтобы и наши совместные мероприятия были бы на том уровне, которые будут свидетельствовать не просто о нашем сотрудничестве, но о нашей готовности отразить любое действие, которое будет противостоять нашим государствам. Мы посетили и базу военную седьмую, и в пограничном управлении были, Самое главное, встретились с военнослужащими, поняли, что у них хорошая социальная защищённость, они окружены заботой, вниманием не только командиров своих, но, значит, чувствуют поддержку и, самое главное, доброжелательность населения Абхазии, властей, хорошее взаимодействие с силовыми структурами. Для нас это очень важно и очень приятно всё это видеть и слышать. Иара убас Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа идикылеит Урыстәыла Афедералтә Еизара ашәарҭадареи ахыхьчареи рзы аилак аҿынтә аделегациа. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа аделегациа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо иазгәеиҭеит Аԥсни Урыстәылатәи Афедерациеи ашәарҭадареи ахыхьчареи рганахьала ирыбжьоу апарламент бжьаратә усеицуразы аиқәшаҳаҭра ҳтәылазы акыр шаҵанакуа. Работают комиссии как у вас, так на базе нашего парламента. Мы ставим курс наших дел всегда, и Совет Федерации тоже обращается. Недавно наши министры встречались в Москве, заключили соглашение. Спасибо, что вы нас посетили. Урыстәыла Афедералтә Еизара ашәарҭадареи ахыхьчареи рзы аилак ахантәаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Александр Ракитин аиԥылараҿы иазгәеиҭеит ари аусутә визит ашықәсазтәи аплан ишарбоу. Поездка у нас сюда плановая, с точки зрения плана работы Совета Федерации на осеннюю сессию. Мы обязательно должны, конечно, были встретиться и с президентом, и с вами, и министром обороны. Очень здорово совпало, что вот 27 лет с момента образования Министерства обороны Вооружённых сил Абхазии. Если говорить об общей позиции, конечно, мы очень уважаем Абхазию как независимую республику, народ Абхазии, мужественный, героический. Вот, соответствующим образом относимся, поэтому со всем уважением прибыли к вам. Урыстәыла Афедералтә Еизара ашәарҭадареи ахыхьчареи рзы аилак аҟынтәи аделегациа алахәылацәа инаҵшьны иазгәарҭеит ҩ-ҳәынҭқаррак ирыбжьоу аиҳабыра бжьаратәи еиқәшаҳаҭра инақәыршәаны ицәырҵуа азҵаарақәа рыӡбара ишазыхиоу. Мы довольно часто бываем, может быть, не в полном составе комиссии, но те вопросы, которые нас интересуют, мы так или иначе обсуждаем, решаем. И прошлый визит, да, когда мы были наблюдателями на выборах президентских, тоже некоторые вопросы удалось, собственно, обсудить. Поэтому я думаю, что ничего нам не мешает. Сейчас знаем, что президент подписал указ о роспуске правительства, да, теперь будут формировать новое правительство. Ну и, соответственно, уже когда оно будет сформировано, нам проще будет разговаривать на профессиональные темы с теми, кто будет назначен, продолжит работу или вновь придёт. Цель нашего визита — это, конечно же, вот, ближайшее знакомство с вами. Почему? Потому что наш комитет занимается вопросами, как раз связанных с военным строительством, в том числе и военно-технического международного сотрудничества. И понятно то, что все те договоры, соглашения, которые требуют ратификации в Федеральном собрании, связаны вот именно этих областей сотрудничества, они проходят обязательно через наш комитет. И понятно то, что в таких поездках мы обязательно бываем в наших воинских пограничных подразделениях, которые расположены, вот, так же, как и у вас. Урыстәылатәи аделегациа Аԥсны иҟоу Урыстәыла абыжьбатәи арратә базеи аҳәаахьчаратә усбарҭеи ирҭааит, ирԥылеит аруаа, игәарҭеит руаалԥшьа анагӡаразы иаԥҵоу аҭагылазаашьа. Дениза Гергиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы ихыркәшахеит ҩымш имҩаԥысуаз Аԥсны аҳәынҭқарратә хьыԥшымразы акт 20 шықәса ахыҵра иазкыз аспирантцәеи аҵарауаа аҿарацәеи актәи рыҭҵаарадырратә конференциа. Аҵыхәтәантәи амш азы иҟаҵаз ажәахәқәа иааизакны аконференциа амҩаԥысшьа ртәы ҳҭыхратә гәыԥ рынҵамҭаҿ. Аҭҵаарадырреи аҿари, аԥсуа ҭҵаара актуалтә проблемақәа ҳәа хыс измаз аконференциа иалахәын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети аԥсуа ҭҵааратә институти распирантцәа. Дара рҟынтәи иҟан раԥхьаӡа акәны иқәгылоз реиԥш изныкымкәа зхы ԥызшәахьазгьы. Ибзианы имҩаԥысит, зегьы рхы аладырхәит, аҿарацәа рхы аадырԥшит агәахәарыла, аиҿагыларақәа ҟалеит, уи ҳәарада, уара иуцхраауеит анаҩстәи аусумҭа анагӡараҟны. Сара стема иахьӡуп Џьума Аҳәба ироман «Ахамышҭыхә» аҟын афырхацәа рсистема раарԥшашьа. Уа иаарԥшуп ақырҭцәа агрессорцәа рхәымгарақәа, рыгыгшәыграқәа, уи иаҿагыланы ҳарԥысцәа шықәԥаз, рхаарԥшышьақәа, Аԥҭа Акашба иеиԥш иҟаз, Беслан Ригәаа иеиԥш иҟаз. Ара иаарԥшуп Арӡынба иқәгылара, ажәлар рҳәатәы дахымԥо ԥхьаҟа ишигоз. Аконференциа иалнаршон аспирантцәа рдыррақәа реизырҳара, дара рыбжьара рԥышәа аимдара, рхы аус адулара. Зынӡа иҟаҵан 30 рҟынӡа ажәахәқәа. Асида Агәмааԥҳа раԥхьаӡатәи лажәахә азкын ашьха ааӡара атрадициеи аритуали амифи. Сара ари ажәахә ашьха ааӡаратәы залысхыз убри ауп, иара хаҭа сдипломтә усумҭа иара акәын изызкыз, ашьха ааӡара иадҳәалан, иара хаҭа схаҭа изысзааигәоу, сара даараӡа бзиа избоит иара. Ақыҭа аҟны саныхәыҷыз аахижьҭеи ирыман, аинтерес сыман цәгьала аҭҵаара. Изныкымкәа нас аиҳабацәа рҟан абри ианеиҭарҳәоз, иара иадҳәало амифқәа роума, аҟаҵашьа, ааӡашьа, абри зегьы анеиҭарҳәоз даараӡа аинтерес сыман, сазыӡырҩуан. Аҿар ирызкыз раԥхьатәи аконференциа хымԥада аспирантцәа рзы аҭҵаара аганахьала ашьаҿақәа рыҟаҵараан ицхыраагӡа дууп. Аиҳабацәа рҿаԥхьа ақәгылашьа, атема аҭҵаара, анаҩс уи аус адулара. Абарҭқәа зегьы ирхысит ари амш азы иқәгылоз аспирантцәа ҿарацәа. Зегьы ааидкыланы рықәгылара аинтерес аҵан, насгьы угәы иахәаша аӡәи-аӡәи дара-дара иахӡыӡаауа, абри сҩызагьы ибзианы дықәгыландаз, абри иқәгылара рҟынтә исзеилымкааз, иҟоу азҵаара абриоуп ҳәа дцәажәаны, иҩыза аҭак нагӡаны иҳәартә еиԥш азҿлымҳара бзиа ыҟан. Акырӡа ҳаиҿнакааит ҳәа сыԥхьаӡоит, абас еиԥш ахьаԥшь иаҳгаз, уи раԥхьаӡа акәны сынтәа имҩаԥаҳгеит, аԥхьаҟа иҵегьы ахықәкқәа ҳамоуп. Инеиҵыхны Аԥсны анҭыҵынтәигьы ааԥхьара раҳҭо, Аԥсны анҭыҵ имҩаԥырго аҿар злахәу ааԥхьарақәа иҟало ахь иҳашьҭуа, насгьы Аԥсны анҭыҵ сандәықәгылозар, уи иқәгылара Аԥсны ахаҿра атәы шаҳәо иазхәыцны, аҭакԥхықәра шиду еилыркааны, аҩымҭа заа еилырганы, иахьынӡақәнаго азҵаарақәеи аҭакқәеи разыҟаҵара дазыхианы, ус еиԥш дԥышәароуп. Аԥсуа ҭҵааратә институт анапхгаҩцәа, аҵарауаа, аспирантцәа ражәахәқәа рышьҭахь алкаақәа ҟарҵеит, иааизакны аконференциа қәҿиарала ишымҩаԥысыз рҳәеит. Анаука иаҵагылоу зусҭцәада, иабаҟоу аҿар, аус зуа ҳамоума, ԥеиԥш амоума ҳнаука ҳҳәоит, ҳаҭҵаарадырра ҳанааидтәало. Иахьа иаҳшәырбеит аԥеиԥшгьы шыҟоу, абаҩхатәрақәагьы шыҟоу, аҿаргьы ҳаҵагылара ишаҿу, аԥеиԥш ду, аԥеиԥш бзиа шамоу ҳаҭҵаарадырра. Убри азыҳәан иҭабуп ҳәа шәасҳәоит ҳаинститут анапхгара, аус дуӡӡа ҟашәҵеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аконференциа ахыркәшамҭазы аҵарауаа аҿарацәа рхеилак аиҿкааратә еилакы аԥҵара азгәаҭаны ирыман. Уи иалалар алшон аҭҵаара знапы алаку аспирантцәа реиԥш агәаҳәара азырԥшуаз зегьы. Убасгьы аинститут анапхгара ргәы иҭоуп аспирантцәа ражәахәқәа зегьы ааизакны хаз шәҟәны иҭрыжьырц, аҿар раԥхьаҟа гәацԥыҳәарак рызҭаша ҳәа. Нала Чхинџьериаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Жьҭаара 16 рзы раԥхьаӡа акәны иаатуеит адунеи зегьтәи аԥсуа абаза конгресс ихацнаркыз акультуратә спорт фестиваль «Абаза». Аконгресс инаваргыланы, уи еиҿкааҩцәас иамоуп аԥсуа абаза милаҭ рырҿиара ацхырааразы жәларбжьаратәи аилазаара «Алашара». Иара убас ацхыраара ҟарҵеит Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистрра, абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилаки аҳәынҭқарратә музеии. Жьҭаара 16 инаркны 10-нӡа имҩаԥысуа афестиваль аҿы уи аҭааҩцәа ирзыԥшу апрограмматәы иазааҭгылеит адунеи зегьтәи аԥсуа абаза конгресс ахаҭарнакцәа, ҷыдала уи иазкны имҩаԥыргаз апресс-конференциаҿы. Акультура-спорттә фестиваль «Абаза» хықәкы хадас иамоуп уи иаҭаауа, еиуеиԥшым абиԥарақәа ирыҵаркуа абазашҭа аҭоурыхи амилаҭтә традициақәеи, иара убас ҳаамҭазы уи акультуратәи арҿиаратәи ԥсҭазаашьа зеиԥшроу деилыркаара. Афестиваль аатуеит жьҭаара 16 рзы Гәдоуҭа, уаҟа имҩаԥгахоит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Екзеков ихраҿагаразы зхы иақәиҭу аиқәԥаразы атурнир. Ари атурнир ҳара ҳалагеит 10 шықәса аԥхьа Муса Хамалевич иареи сареи Санкт-Петербург ақалақь аҿы. Убра ҳаидтәалан ҳаицәажәон, Аԥсны сацхраара сҭахуп, иҳәеит. Ус сҳәеит, Леон, иҟалозар, Аԥсныҟа угьежьы, абри еиҿаҳкаап, иҳәеит. Абра сааин сҩызцәа аҷкәынцәа, президент федерациа Хәыҭаба, Бениа Ӡука, Џьарназ Бениа, абри ҳаидтәаланы ҳаицәажәеит, убри аҵыхәала атурнир ҳақәӡам ҳзалага. Ҳара атренерцәа ара Аԥсны имаҷын. Быжьҩык ыҟан Аԥсны атренерс иҟаз. Иахьа 35-ҩык атренерцәа ыҟоуп. Аԥсны ихынӡанаӡааӡо иаҭахыз оборудование ҳаззырҳәо аковиорқәа 20 цыра ааигеит. Шықәсык, ҩышықәса аамышьҭахь ҳара, ус ҳҳәеит, абри Муса ихьӡала атурнир мҩаԥаҳгар ҳҭахуп, иара иаҳамҳәаӡеит. Раԥхьаӡа акәны ҳтәылаҿы имҩаԥгахо афестиваль аиԥш зеиԥшу есышықәса имҩаԥысуеит Ҟарачы-Черқьеск. Уи аларҵәара ду амоуп аԥсуа-абаза диаспора ахаҭарнакцәа рыбжьара. Акультуреи аспорти рыла акзаара ҳәа девизс измоу афестиваль Аԥсны аиҿкаара аԥшьигеит Муса Егзеков. Этот фестиваль стал уже одним из самых главных событий Карачаево-Черкесии, как и в спортивной, так и в культурной жизни. Все аулы ежегодно готовятся к этому фестивалю, подходят очень серьёзно, набирают команды. Уже и часть из команд являются профессиональными. Буквально пару лет назад к Мусе Хабалевичу поступила такая просьба организовать подобный фестиваль в Абхазии. Но вот как-то предыдущие годы это не получалось сделать. А вот в этом году уже, как вы знаете, около года команда Всемирного Абхазо-Абазинского конгресса работает на территории Республики Абхазия. И вот в этом году общими усилиями получилось подготовиться к проведению первого культурно-спортивного фестиваля «Абаза» в Апсны. Жьҭаара 18 рзы афестиваль ҳтәыла ҳҭнықалақь ахь ииасуеит. Уи зҽалазырхәуа ирзыԥшуп аԥсуа-абаза жәлар ртрадициақәа рыла игәылҭәаау апрограмма. Убас иҟалоит амузеитә коллекциақәа рцәыргақәҵақәа раартра, аҭацаагара иазку итрадициатәу абаза қьабз ареконструкциа, абаза чысқәа ргьама абара уҳәа егьырҭгьы. Центром сценической программы фестиваля будет театрализованная реконструкция старинного абазинского обряда привода невесты в дом. Он пройдёт под аккомпанемент народных инструментов и, что самое важное, его будет сопровождать комментарий, который будет раскрывать скрытые смыслы этого обряда. В развёрнутом выставочном шатре будет представлена совместная экспозиция из запасников этнографического музея села Эльбурган и Государственного музея Республики Абхазия. Там же, в этом выставочном пространстве, будут представлены костюмы, специально привезённые для демонстрации в рамках фестиваля. Акультуреи аспорти рхырхарҭа змоу афестиваль ахь адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза аконгресс ахаҭарнакцәа агәазыҳәара змоу зегь ааԥхьара рырҭоит. Амра Зарандиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Жьҭаара 11 рзы аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит ауаажәларратә усзуҩ Вадим Черкизиа. Иара акыр шықәса Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩыс аус иуан. 2003 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа ахәаахәҭра аглыхратә палата алахәылас дыҟан. Вадим Черкизиа дыздыруаз зегьы иазгәарҭоит иуаҩра ҳаракы, инапы злакыз иарбан усзаалак аҟны иааирԥшуаз аҭакԥхықәра. Вадим ауаа еицырдыруаз уаҩын, иџьабаа ӷәӷәан, аҳәынҭқарратә усзуҩын, аҟазшьа бзиа змаз, ауаҩы изааигәаз, ауаҩы ихьаақәа здыруаз иакәын. Хымԥада, макьана дыҷкәынан, иҟаҵашазгьы рацәаӡан, аха ихьуаз агәамбзиара иахҟьаны, иаамҭа зымго иԥсҭазаара далҵит. Кыраамҭа ахәаахәҭратә ааглыхратә палатаҿы аус иуан, апрезидент ихаҭыԥуаҩыс. Урҭ рыхьӡлоуп иахьа есааирагьы злыҟоу. Иахьа хьаа дула ргәы иалсит аус ицызуаз зегьы, аҿарацәа, аиҳабацәа, аиҵбацәа. Вадим Владимирович ихцәажәара даара исцәуадаҩуп сара, избанзар, убриаҟара нас иахьа дыҟаӡам, иԥсҭазаара далҵит ҳанаҳҳәо даара ҳгәы ҳахьуан, избанзар, иаамҭамкәа идунеи иԥсахит. Абри иара сара дызлаздыруа еиҳарак аиуара анаҩсгьы, ақалақьтә администрациа убраҟа, администрациа аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс аус аниуаз, абарҭ ауадақәа реихшарҭаҿы акомиссиа деиҳабын, саргьы, нас убра абри ауаажәларратә комиссиа ахьӡала убра салахәуп. Убри иҟынтәи ажәа кьынаак ахаан аӡәгьы имаҳацызт, убри аҿынӡа ауаҩы дизааигәан, аус ишықәнагаз иӡбон, иажәа ԥшӡа, иажәа хаа, нас иара иҵегь абри аҟара ибзиаз ауаҩы иҵегь аԥсҭазаара, иԥсҭазаара кьаҿымхакәа иациҵар, убри акәын нас иаҳҭахыз зегьы, аха нас иамуит, анцәа иузааигәоу улахьынҵа, уи нас уаџьал, иаџьал убри аҿы иҟазар акәхарын, иԥсҭазаара кьаҿхеит, аха ишьҭахьҟа убри иара изнымҵыз ашықәс рацәа, иара иҭахцәа, иуацәа ихылҵыз убырҭ инарыгӡартә анцәа иҟаиҵааит. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла агәалсра ду Ладыр иҟанаҵоит. 84 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара дшалҵыз, Аԥсни Урыстәылеи ашәҟәыҩҩцәа реидгылақәа рлахәыла Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, ашәҟәыҩҩы Сергеи Андреи-иԥа Кәыҵниа. Аԥсы дәылыргоит Аҟәа аҳабла ҿыц, Аргәын имҩа 51-тәи аҩны аҟынтә асабша асааҭ 17 рзы. Аԥсыжра ҟалоит Очамчыра араион Аҭара ақыҭан амҽыша асааҭ 15 рзы. Иааиԥмырҟьаӡакәа анаплакы Аӡыканал ахь иадҵаало ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷым. Дара зегьы иеиуеиԥшым ацхыраара рҭахуп. Џьара аӡымҩангага ԥсахтәуп, даҽаџьара аӡыршьҭрақәа рыцқьатәуп. Жьҭаара 11 ауха Аҟәа ақалақь Аиааира амҩаду аҿы ахәыҷбаҳча аԥра аҿаԥхьа аӡымҩангага ԥжәан, ахәыҷбаҳча ашҭа иҭалеит. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хацнаркит аремонт ргыларатә усбарҭа. Ахәыҷбаҳча аԥра аҿаԥхьа иаха аӡы кылсит, ашьжьымҭан ҳааит, абра иҳаԥсахырц аӡымҩангага ҳаҿуп аҟаҵара. Ну, иахьа ҳалгоит, иҟаҳҵоит. Аӡы ржәтәы ыҟоуп, аха напор маҷуп, иаанаҳкылеит ҩ-насоск, третий, пятый номер ҳанзышьҭоу. Уажәы абри ашьапаҟынӡа ҳазнеир, нас иуҳажьуеит. Жьҭаарамза 12 рзы Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭан имҩаԥысуеит жәлар рныҳәа Лыхнашҭа. Традицианы ишаԥу еиԥш, ари аҽны араион ақыҭақәа зегьы аныҳәа рхаладырхәуеит. Урҭ рашҭақәа рҟны асасцәа агьама рбарц рылшоит сынтәатәи аҿамаҿа, ирзеиҿкаахоит анапҟазацәа рцәыргақәҵақәа. Лыхнашҭа даҭаарын дыҟоуп Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аныҳәа апрограммаҿ иҟоуп иара убас амилаҭтә спорт хәмаррақәа, аҽыбӷаҟазацәа реицлабрақәа. Аныҳәа иалагоит ашьыжь асааҭ 11 рзы. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа шәшьы хылоит. Асабша уахынла иара убас шьыбжьонынӡа ақәыршҩы леиуеит, идыдуеит. Амҽыша амш бзиахоит. Уахынла 11-16, ҽынла 18-23 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 21 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.